Bahagia tiap rumah tangga, di mana kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan
sepakati hamuna kita perlu hamuna ucap kami hamuna gabi keluarga ni tak bulun terbubi di keluarga ta orang semua menakut atau di muna segabi banyak tak burju jalanan pas pama boras boras Majalo pasuk-pasuk pardungan Saripeon sian bagas joroni tuhatta marhite naposonai asang gia matong keluarga na berbahagia keluarga situruan hamuna sioloi ajar jala sioloi poda si ulahon hatani debata di tonga-tongani masyarakat nang dijuluta lumoy ma nang diadupan di bata anani di dasalhuna dia akan marmaranggi jalota mabuhar nang dihita asa toktong di bagasan ipasok kita jala sonang suharibu-ribuan dinalahu mamukka ulota ima di pestata dobastikon satu namang ujungi amang permusi nami ison kami nasa suhuton diak kana marhamaranggi naing manotor kami ima diobastikyon alu-alu hodang ngajolo tu situan natorop gabi mau lihat ma nunga dia dulu ko tu situan natorop atong alu-alu hodang ma tu papagonggomi ini Negrion mau lihat emang nung abi alulu ko tutut pangonggomi ni Portibion asa marsangap hamidak kana marhamaranggi marsangap ma toktong amatta na martuire bata alu-alu dama tu amatta perninggan basai asa diramoti ulon nami nang dihamis tikion mau lihat mah asa siajur ni mula tukpa siajur mula-mula bedamang marihami godang mula-mula parudang ma tu godang sopa-sopa mau lihat mah nung baik covid godang mula-mula do godang sobai asa mangaliat kami asa lihat panggabi perhorasan di anak paromain nang pahopu roli suri kami dia kana marang-marang beda mama godang liati asa mangaliat kami
halak parumain. Sudah mahita tahe nasa suton. Melutup pisongon inuay. Ipasat hami. Songon las nirohan nami. Parbuan ni naniulan ni tangan nami. Songon na mga leon las nirohan muna. Asang iya matong manupa amasu amatta na martua de bata. Tak sudah ina purung iya sosakot palia. Tak sudah uhum si patupahon nami na sosadiai. Dilas nirohata di bagasan sadarion. Iman na majalo pasok-pasok perlungan sarepeon. Paupui anak ta parumeta siap bagas jaron itu hata marite na posona. Anjak matong. Asarion nai matong sonido tua-tua. Asa bakot na marhalto may na dia kata di robian. Horas mamunan majalo, hipas mahami, napatuba, buah kordang mana tortor dihita akan marhamaranggi. Dah sah suton, sama itu saluna. Horas jala kabia. Bukan nami na mamang, tortor nami dia kena marhamaranggi. Asa tinahu main nambual tio pinay matong tupang hatan. Bain marihami kordang si tio-tio, baru ma tu kordang hasahatan. Dilihat dari tahi pason terlemu bima diulau sadario diulau ditulang di mana poso marhai pason marhasia atau kita marpungu di son dinganan nomor tuaun doh sudah katulang nami na tulang inang bau sudah mana so bilang ingat marsada tangyang tamatongi jakari nam salpui ima di bagas sadarion tulus sudah sakak ni roha na pinarsita ni roha marhaso tak kau tulang na poso mulai hati mari Tuhan. Tangyang ni saluk na doyak kana tua nama kaholong hita ditangiyo na mata nomor tua di bata dabok rokak musadarion dilihat Tuhani hamolatehon haburjuhom ma haserepom matulang wadok moleate totong tutuani tulak kuna basa dang nama bodeo tulang tulak kuna basa parwahom ma sudia kana marholong ni rohon dia ka opung baba tua sudema naliat na nami naeng boru bere ibe bere boru tubuh boru nama tua sudema sodung makorangi dia karohamuna sadukna tulang nami bulan nami las marohamuna katulang molotung songonope ang dohatani na tua madok tang sako ina palia tang sako ina bulung yang go gabe sudah di palia tang sudah ina uhum si bainon nang peso sadia si bainon di tangan martang yang tulak kuna basa asatung boy tu tikian nyariau tujulan nyarion Bodo biak kabenan nami las ni rohamuna hami saluk na kapar kelengomuna. Molo songonope hata siak kami hata siak boru tuhamuna saluk na tulang nami hula-hula nami las marohani badan las marohani tadi. Songoni maju hata siak kami tulang. Langsung nama tulang kor. Diamu amang permusik nami. Gabi. Yang monotor maju hami baik kamu amang nau bar tu si. Las baru maju wadang liat. Salas mangaliat tami. Mana-mana baka hula-hula nami tulang nyawa saluk.
late manang dihita boy mardalan ulanodo dengan tuhata mana masu-masu. Molo pesongoni na boy tarpatu pahami dihami akapamuruan muna say ditupai asini rohani Tuhan ma boy adong aka lobi dumenggan di ari neneng ro tangi ako kamu akamong akaidaku disudiakan atu Tuhan nami ate asa anggia marpar boy akagadong na usua kami boy hita pajupang di akari neneng ro asi rohani Tuhan dilehot Tuhan madihamu saluhutnya na tinggal na dihu taon aka haipason do gajang ni umur di malum na aka di pamalum Tuhan ma aka namar sahid macailah situ do rohanami alai dilasni rohanami i tuhata mana maboto na di bagasar rohanami i saluhutna jadi di inang eko semangat ya nang ini adalah langkah yang baru membuka lembaran yang baru nang di iboto nami mangulahi si romelate nang di edenai mangulahi pos rohanami molo debatado di baik kamu dongan muna say na urupan ni Tuhani dohamuna molo pesongoni na boy tarpatu pahami si titik si gopa golang-golang pangarahuna otik sosadia penata parpasahat tami amat ta debatama na manggohi pasu-pasuna tuburi pakak matuburi hotang tu dia hamu mangalakat saya tu si madapota pas samotan asi rohani tuhat tutu tuhat ta debatama na mangaramoti hita saluhuna na marhula-hula boru di bagasa sadarion mardongan mauliate jadi di hita pamoruan boha adong dope na next pason no muakamen nami dang pola be gabe ba mardongan lasni roha songoni masyan hami songon pamurun muna naro dia pala pajakan ron hami akka hula-hula muna tulang muna ima di pesta pamasu-masun ni pahopu anak nang doho paromain siap begas joroni tu hatai marita na posona asang dia matong rak mertang manangnya ke kita asa toktong di bagasad dami do lasni roha di perumah tangga nasida asa gabi rumah tangga sitirun tutu tuak ka ari namang ihut dia pastikyon dia roha muna pasahaton hatana uli na denggan dot akka silasni roha tuhami akka hula-hula muna jala merbunga-bunga do tong nang tangan nami di baik kamuna songon perbueni na niulay tangan muda di bonan di pasogit nang di tano parsarakani nung alas rohanami yang rohanami jala maria marulupulup nang to dinami alani di hamuna akan naburu nami boto nami lay nami bere nami roli sudi hamuna rajani nakon nami asang dia merhititang yang napangiruan nami tu julason tu pahone amat tanamat tu debata asa doronay matong son didok di situ tua asa tu sanggar main naporik tuluang masa tua sinur mana pinahan gabe ma nanula muna horas hamu perdalalan mangomo mamu nang martiga-tiga di huta hamu suada mara di balik petong hamu dangaje mahua anan ini amang boru nang Roma hamilau manabi-nabi suli hamuna raja nakon nami rade maruham majalo gabe ma aku nina horas di hamu hula-hula nami sahat ma akan naulina denggan di hamuna amat tade batama na masu-masu partnami pariban nami na soro dia palatikyon na keadaan orang sehat donasida udutna tinau mual pio tubai tu panuatan bay masih tio las padumat puasa gabi permain dot anggi boru berjutak di gora-gora muna arobe hami ada kasihan berbidiki bertinangi tong abat ada bertuan di bata di bulan nang lewat arung doh kata tu hati dah poles dohonon alanya kan alai ibi gitu ataro tamiangi jelas do tara percita omma pucak kadio hot di haboso di nama muka keluarga da beroko anak kasihan gurang go rintangan bagi don nami sian aka baba aka da boru son sude makale ale hot mahodi hatuommu
tinggal homa di Haposo ni. Molo wargaul buiro alai paling utama keluarga do anak kasiada di keluargaon gurang ko cobaan disalani irok da tua songgop si buruk songgop batong tulung yutte molo adok saya di antara hamun da dua da muruk saya da matok kamu si bodame teh so ni maju hata kami gurang da benok kacara jadi tungpe adong si wanita kan nami irok da tua Pirma Boki baul pacaloan tuk songoni pena tu nami itu hatta mana pasoton aka pasamo tanate matuto diamu perbusik nami Gabi ala nang pasaton si dua di tangan nami maju kami tu anak kami do permain di son bek kamu maju edena erbab Gabi Gabi anak kasiada teh tuk songoni be silas di rohana mi no pasata bi tuho tuhat taba labagu ko pas teh abang dotamu ala inang bodutak sok songoni ma diamu permusik kami Gabi Gabi irok da tua tinawin na multio binatu panuhatan baik damang masih tio ba las badoma tu hasatan tu pemerintah setempat seksi-seksi pendidikan dan kesehatan. Dok maliate mahita tua mata na mertua di bata. Gabi emang. Di sudi asih holong ni rohana na mga ramoti hita. Terlumubi ma di pertikian senaryon. Dinatakas tutu merlas ni roha kamu na keluarga. Ima na diudurhon hamu. Anak dot parlemen muna. Tubagas joron itu hatta. Majalo pasu-pasu perbuka suni. Alani siya kami pria. Tetap na di bagasat tangyang. Asanggit gabi rumah tangga na bahagia na sida. Rumah tangga si tirun. Jala diliot Tuhan na pinaulim ni rohani rohata. Terlumubi maruhamu. Tuhan anak tuba boru tujulan nyaron. Toktong diliot Tuhan nang pasu-pasuna. Ditabay dilihon ka pangabahan. Tu hamu salut na keluarga. Jadi sok kami tutusan huria marlas ni roha. Di saluhut na pinatupamu di hami. Bui hami tutu pasahaton songon tangyang ngami. Jadi mulu tu penong song dia na upasatami tuhamu na keluarga besar. Balas maruhamu na disi. Unang birek kamu belgana. Alay holong na siya tuhat tema. Parya kay hamu terlumubi ma. Gabi kami huria. Di salani ng manot termami te amang. Ola mang. Amak pa din nami. Gabi Isok kami tutu sa kuria. Di na pasahaton naka malat tinuruhan nami. Atong bedamang majogodang mula-mula. Padu manang tugod dak soba. Gabi Muna natin mamang.
Jadi nang mga lihat memang baik kamu masuk kau nang lihat ya, setiap panggabian, lihat perwarasan di bulan dia sutun apalagi kon, beda mama. Songonima dia muna keluarga besar, watik susah dia pinau pasata itu hamuna, balas matuturo hamuna, sok songoni nak kami nak sakuria pe, bahasa itu tuma tutu di pasu-pasu Tuhan akan hula kami, bagabi ma nak pina sinur nang apa, sinur nang apinahan gabi na hula kami, jadi songoni pinau pasata itu hamuna, si titik masuk ke pa gulang-gulang mapangarhuna. Tuk sosa dia pinau pasat kami tu hamuna bona situn nami bagudang ma dia muna pindah sunna buti ma jadi nuak pe hudutin nami molon nami dia muak pada nami berani kami hasahatan las badubu madawat sitiuti nami simajutak na siya-siyajur tulang nami siaturi nasian peranginan samosir nasian pengaribuan hula-hula naban nasian lubat tonga-tonga tapubulun hula-hula nami tulang nami sianipar nasian hadipusada dot hula-hula nami namarhamarangi siaturi sian medan siaturi sian pakat siahaan sian sigabo-gabo pakpahan sian pengaribuan sinaga sian siatar amang di hamuna rata tapubola bona hasuguton gabe itulah pina sadamu sudah hula-hula muna di son wae siat tulangi hela sahat hula-hula nasana rodison olo imat kalaroha martadda do adian bersifat songodalan diruhut di paradata do diruhut di panortoron ikonadongko takas uluan di tortor di jauh-jauh muna di pakilala horohonami asatiur dohot denggan sibat jutak tulangi hela mapardolo dungi mangrudu mamusai suden nasa hula-hula muna olo ikut songoni do ido tulang mangiu mamusai nasa tulang dorowot di rata tapuporon termasuk hami gultom asa ulur pardalan di tortori maudate songoni mausun olo bamba tulang bamba oh, no. Ay dia. Jadi mau lihat yang matutu di dosni rohata, dosni dihamu amang boronami, tapu wulun. Dihami manueng hata, mulai hati ma di perpunguata di bagas sadarion, asima rohani Tuhan, di pasu-pasu masa luhut na taula atar lumubi
di lasni rohata di bagasa sadario. Ima nang majalo pamasu-masuan perbogas donga saribeo bere nami do boru nami. Di sialan ima di tikion rohami di bagasan ingananon ima di lasni rohanami di parjong-jong nami di tikion. Dah pola gajang bedohon nami mulai hati mari Tuhan. Saya ditabay pasu-pasu ni Tuhan ima terlumubi tu bere nami asa jupang na jinalahan dabo na niluduan tu katik kinairo atar lumubi ma dihagabion titir maranak titir marboru tujuluan neon tupahon ne amata na mertua di bata nuaik pe Gabi tu dah. Dilas ni rohanami naing manortor mahami mulai san tulang titip marakup sa tu hula-hula sa luhuna. Amang pada nami di dalam manortor hami Gabi baik ma dihami godang soba do godang mula-mula. Tutu asa lihat penggabian lihat tulang na burju asa rohay marsobba hami mamajalo kodang sobba laho manobba suriha muna raja ni hula-hula nami tulang nami saluhuna rabdohot tulang robot nami soalnya pandoa sanon tulang amang parusi nami ala nang rohami lau marsobba tuak katulang nami hula-hula nami do simatua nami bedang ma kodang sobbai.
asa adohon nama tong sonido ni tua-tua bakot namar halto may dia kata di robian horas mamu katulang namin na madjalo hipas mahami anak kamu na mangalian siluput nami ima di haroromu kami pe tangya kono nai mahamu tutu amang boru saluhutna keluarga di pangiduan nami di tangyang nami martinangi marbinegi ma amata na martua debata anggiat di pasu-pasu saluhutna na niulan utangamuna asa di bakka partikian na lehet tua katikin yang roh dapat silas ni roha di ita saluhutna so ni mamang boru di tikyot itu kami pe rodo kami songon hula-hula muna tulang muna saluhutna dilas ni roha nami tongdo rohami ima songon nama nabi yanakon nami asa tabba lasni rohata tua katikina yang roh songoni mamang boru gabi itulah jadi songoni ma diamu pada nami di tikyot tutu di nalau manabi yanakon nami baik damang madihami godang mangaliat lihat panggawian lihat nang parorasa tua katikina yang roh jumpa di berenami do boru nami songoni ma baik damang ma